Hallo Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir weiter mit dem Arbeitsbuch. Das ist jetzt Arbeitsbuch Übung 3. Wo kauft man das? Schreibsätze. In diesem grauen Kasten gibt es Produkte oder Sachen. Zum Beispiel Äpfel, Gurken, Eier, Schuhe und so weiter. Und unten gibt es Geschäfte. Gemüsegeschäft, Supermarkt, Metzgerei, Kaufhaus und Bioladen. Wir ordnen die Produkte den Geschäften zu. We are going to match these products to the correct shop. Correct? And then below we have to write down the list of products in front of the correct shop. For example, Nummer 1. Im Gemüsegeschäft kauft man dash. So what all out of these products you can buy in a Gemüsegeschäft you can write here. Gemüsegeschäft you can buy obviously Gemüse and sometimes also fruits. So you can write fruits and vegetables over here. So first of all you match, then you write the sentences over here. So here you can write Äpfel, Gurken, Birnen, Bananen, Kartoffeln, Karotten, Salat und ja, das ist alles. Im Supermarkt kauft man. Was kauft man im Supermarkt? Zum Beispiel Eier, Apfelsaft, Milch, Limonade, Chips oder Schokoriegel, Suppe und so weiter. In der Metzgerei kauft man. Metzgerei, it has to be all meat. Also hier schreibt man Schinken, Fleisch und Wurst. Im Kaufhaus kauft man Schuhe, dann Mützen ist Caps. Dann man kauft Anorak. Anorak is a jerkin with hoodie. It has a hood also. That is a Anorak. So all these things one can buy in Kaufhaus. In Bioladen kauft man. Now Bioladen, most of the things will be repeated because in Bioladen we get the same things but in a better quality. Correct? Without chemicals and fertilizers. So the same, we can write all the fruits and vegetables here also. Then we can write Eier, we can write Fleisch, we can also write Wurst. So the meat and fruits and vegetables you can write in Bioladen. Gut, we have done this. Now Übung 4. Was kann man hier kaufen? So here they have given the shop's name. We have to write the correct article before it and then what one buys over here. Zum Beispiel in and then Gemüsegeschäft is neutral. So we will write dem. In dem, you can also say im Gemüsegeschäft kann man Obst und Gemüse kaufen. Nummer 2. Konditorei is feminine. So in der Konditorei kann man Kuchen und Torten kaufen. Kuchen. Now we have Kleider Boutique. Kleider Boutique is feminine. So in der Kleider Boutique kann man Kleider kaufen. Kiosk. Now kiosk, what is a kiosk? Kiosk is type of a temporary booth. For example, it sells some small products that we need for daily use. For example, newspaper, cigarettes, lighter, etc. Or kiosk can also be a small booth. For example, I want to sell shoes, but I do not have the money to make a big shop. So I will first start with a kiosk. I'll make a small booth, temporary booth. I will sell my shoes. And when I get money, I will shift to a big shop. So kiosk is a type of a booth, a small temporary booth which sells small things. It can also sell information. Now, not sell information, it can give information. Now, such kiosks are
unmanned, they are electronic kiosks. When you click on the buttons, you get information about the things that you want. For example, education, or you want to know about the flight tickets or bus tickets or whatever. It gives information. So such things. So basically here we are going to write Zeitung, okay, newspaper, because basically kiosk sells some small products like cigarette, newspaper, etc. So here also we'll write that only. In dem kiosk. In dem, in the bracket you will write im kiosk kann man Zeitung kaufen. Apotheker is feminine, so in der Apotheker kann man Medikamente kaufen. Und Nummer 6. In dem Schuhgeschäft. In the bracket you will write im. Im Schuhgeschäft kann man Schuhe kaufen. Okay, simple. Jetzt Übung 5. Frau Weigel hat überall etwas liegen lassen. Liegen lassen means to forget something somewhere. For example, ich habe mein Handy in der Schule liegen lassen. I left my mobile lying in the school. So liegen lassen is to let it lie, means to forget it over there basically. So this Frau Weigel has forgotten so many things at different places. So we have to find the path of the correct thing, the correct place, and then form the sentences. Zum Beispiel, Frau Weigel hat die Tasche im Gemüsegeschäft liegen lassen. So if you find the path properly, you will find Tasche goes to Gemüsegeschäft. So everywhere you are going to say in only. Okay, no other preposition. Noch ein Beispiel. Das Brot hat sie im Supermarkt liegen lassen. Die Eier hat sie in der Buchhandlung liegen lassen. You have to write the article properly. In der Buchhandlung liegen lassen. Similarly, you can write sentences for other things also, where she left it. Jetzt Übung 5. In, vor, an, hinter, neben. Ergänze auch den Artikel. Benutze den Startplan auf Seite 52 im Kursbuch. Now based on that start plan that we have on page 52, we are going to fill here the correct preposition and the article. Wo liegt das Café Bazaar? Now we have to tell or answer this question with reference to Schule. Dash Schule. Now if you see, we have Gymnasium over there below. Gymnasium is a type of school. So we have to write for their Schule. Correct? Or you can also say hinter der Schule, depending on from where you are seeing. Nummer 2. Wo liegt das Kaufhaus? We have to answer this question based with reference to St. Georg Kirche. So it will be hinter der St. Georg Kirche. Nummer 3. Wo liegt das Gymnasium? An dem Stephansplatz. So whenever you have Platz, you have to say am or an dem. Platz is a square, as we discussed earlier also. A square has different shops, kino, museum, etc. all at one place. Nummer 4. Wo ist die Pizzeria? In der Sebastianstraße. Straße is there, so in there is fixed. Wo ist die Eisdiele? With reference to Kino. Neben dem Kino. Wo liegt die Apotheke? With reference to hotel. Hinter dem Hotel. Wo ist der Mediamarkt? With reference to Kirche. Vor der Kirche. And wo liegt der Blumenladen? Neben der Konditorei. You can find it easily in the map. Übung 7. Wo ist denn hier eine Telefonzelle? Hier haben wir 6 Bilder. Wir beschreiben diese Bilder.
Nummer 1 in der Friedrichstraße. Nummer 2. You can see where is the telephone booth? For their post. In front of the post. So for post is feminine, so there. For their post. Nummer 3. Kino is there. So neben dem Kino. Near the cinema hall. You have to choose the preposition very properly, very carefully. Nummer 4. Where is it? With reference to hotel. Again you can say for them hotel. Nummer 5. Wo is the telephone seller? In dem Park. Nummer 6. Am Bahnhof. Correct? Und dann Übung 8. Was passt zusammen? Hier links haben wir Fragen und rechts haben wir Antworten. Wir ordnen sie zu. Zum Beispiel, wo liegt die Bank? Neben der Sprachschule. Now you can pause the video here for 2 minutes and try to match the other sentences or other questions to the correct answer. So did you get all of them? Sehen wir mal. Nummer 2. Liegt das City Hotel vor der Post? Option D. Nein, vor der Apotheke. Nummer 3. Gibt es hier eine Pizzeria? Option A. Ja, in der Sebastianstraße. So wherever you have a yes-no question, you have to no answer. Nummer 4. Wo ist Stefan? Option E. Er sitzt im Park. Nummer 5. Treffen wir uns im Café? Option F. Nein, im Mediamarkt. Nummer 6. Wo ist das Rathaus? Option B. Am Rathausplatz. So if you see here, again Platz is there, so am is fixed. Okay? Ganz einfach. Und jetzt Übung 9. Ergänze vor oder in. So we have to use the logic and select for or in. For example, wo essen wir? So where do we eat? And we have to write with reference to pizzeria. So we can not eat in front of the pizzeria. We are going to eat in the pizzeria. So we will select in. Natürlich in der Pizzeria. Wo parkst du das Auto? Parkhouse. Now parkhouse is a parking lot. A building where you park your cars. You park inside that building, not in front of it. So you'll say in dem Parkhaus or im Parkhaus. Wo lernst du English? With reference to Sprachschule. You cannot learn English in front of the school. You will learn in the school, obviously. So natürlich in der Sprachschule. Wo ist ein Taxi? Now taxi cannot be in the Kino, it will be in front of the Kino. So vor dem Kino. Wo triffst du deine Freunde? Mediamarkt. So here anything is possible. You can meet them in the Mediamarkt or you can meet them in front of the Mediamarkt. Anything is fine. So you can say either in dem Mediamarkt or vor dem Mediamarkt. Wo ist eine Telefonzelle? Telephone booth cannot be in the hotel. It will be in front of the hotel. So, for them hotel. Wo magst du Gymnastik? In dem Park. Okay? Sehr, sehr einfach.